Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei keba 5 di tse bu 55 te, süla Angami mhathochie sedetatuo, a rhenuo pie nyü bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Ato Kilonser Narendra Modi-e Nagaland nu ga menieko mu lhacülhaleko nuolhe daru se mo di li pevi phi se parliekeba la puo kenei die pushü. Tsie melie centrally sponsored schemeko gei chatha zhoko bie kedikeshü geinu Nagaland nu mhachükecüu chakha chüwakeba Deputy Chief Minister T R Zeliang-e pushüte. Ek Bharat Shreshtha Bharat rüduo di Nagaland nunu kephrünuomia 42 tsü Chhattisgarh nu zhadudo cultural exchange mhatho nu vo kepekrotuo zhie. Thedzeko pede kepushütuo. Ato Kilonser Modi-e Nagaland nu ganyagara mu lhacülhaleko nuolhe daru se mo di li pevi philiekeba la puo kenei die pushü. Puoe tweet puo nu Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak kelakeshü nu Nagaland ha nuolhe daru se mo di ga menieko tsiu nhasi pelhou pevi seliekeba ha mha kevi se puo shü, mu hau geinu kelhouzho mu lhenuzho donu kenourhei sekeba thakeshü rei pushü. Deputy Chief Minister, Planning and Transformation, National Highway T R Zeliang-e Economic Advisory Council to Prime Minister Dr Bibek Debroy, Chairman mu tsüphrüko mu department kekreicü nu state sorkari lietho kezhamiako ze rüchü pebakelie nu kijüthu thechü Nagaland state kemhieko nu CSSko se mhachükecü zhoko tsie melie bie kedishü kebau mhatho chakha chüwakeba se kepushü. T R Zeliang-e mhatho kechü zhoko tsie melie bie kedishü keba geinu state kecü Nagaland kemhieko mhachülie reta keba se kepushü. Süsie rei CSSko la state pete bu zho puo medzi phre di chüketuo chatha khakeshü kropuo kijüthu thechüko nu se mhachülie kenjütayakezha pushü. Puoe mhakinu chatha zho puo medzi di mhachüketuo sie Nagaland state kemhiekoe mhapuorei chülie kenjütatuo ishü. T R Zeliang-e Economic Advisory Council to Prime Minister bu thenie hakemhieko nu kenunyü di mhachüshünu chashü. Ek Bharat Shreshtha Bharat Yuva Sangam Phase kenieu rüduo di Nagaland nunu kephrümia 42 tsü Chhattisgarh nu zhadudo cultural exchange mhathochieu nu kepekroketuo la zhali nhie tashüte. Nagaland kephrümiako ta sedekeshü mhathochieu NIT Nagaland Chümoukedima nunu pebalie. Dr Ranjit Prasad Acharya-e Azadi Ka Amrit Mahotsav thau gei seyieu nu khriesarü pieu meyie se keba pushü. Puoe mhakipuorei khriesarü kepekrokeshü sa mo di krotho chükelie kelho pushü. U nuolhou krieza 55 khriekesamia kecü pu di Dr Acharya-e sorkari ki khriekesamia zeler krotho chü kehiekecü nu salieketuo mharhü puo bakecü pushü. Süla kephrünuoko bu Nagaland süchü vokezhü ze Nagaland zhorüli kepele mu kelhouzho keviko thapie Chhattisgarh themiako kieshülie morokesuo pushü. Süsie rei Dr Acharya-e kephrünuomiako themiako kinu mhicie mharhüko mu kelekeviko lielie mu mhachü kehielieketuo la süko se vor u krotho nu mhachülie nu tarhoshü. Higher Educational Institution phrikie chükeba National Institute of Technology, NIT, Nagaland nunu kephrümia pie themia kekreicü tsüphrü 41 di tsü zhadudo kepekrokecü teiu nu Raipur kelhouzho kayie chüko meho mu kenei mhathochie kekreicü nu kepekro voketuo pushü. Kephrümiakoe cadi zha 15 nunu 19 ketso NIT Raipur nu mhathochie kekreicüko nu kepekro voketuo mu cadi zha 20 nhie la Nagaland nu vorlieketuo pushü. Union Public Service Commission, UPSC-e Catsü zha 28 nhie Civil Services Preliminary Exam pebakelieu hievi hiesuo se parshüte. Mains examination liro Rüyo zha 15 nunu peba latuo. Mu candidate kehoupuorei UPSC website nunu u result meholie viwe. Nie tsie thedzeko Akashvani Kohima nunu dieyie keshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie vi we. Central sorkarie thekhrümetsi tax devolution khapie state sorkariko tsüshü kebau medzi di, zhali nhie raka 1,118.88 crore khakeshü nu raka crore 673 khapie Nagaland tsüshüte. Changwedoshi Setshang-e Nagaland School Education Department bu Government Higher Secondary School, GHSS, Thangjam Khadu ki bu thetha kemhieshütuo kebau rhüwa di, sü kedipie ki kesa puo chüliekevi a za khashü nu chashüte. NECT AR phase kerieu se leshüki nu mha morokesuoko kemhie se baketa rei pushü. Süsie rei kephrünuoko krothoe sorkari bu GHS hakushan chü kehepie GHSS chüketuo kethu keru nunu khashülie nu chashü. Nagaland nu State Lotteries kitsa nu tsiu va pie therietho chü mezhashü kezhü lottery ticket, Dear Lottery Tickets ikecüu zhali nhie Golaghat Road nu puo merei bu nunu sede chüshüliete. Nagaland State la sole distributor is Nagaraj Future Gaming and Hotel Services Private Limited-e Nagaland sorkari kitsa nu firm-u bu Nagaland State nu lotteryko zeliekevi pethoshüketa pushü. Siro state lottery ticketko nunu GST khezhanuo ngukelieu state mu central sorkari kenienie khruohi pezha sikelie puo chükeba pushü. Nagaland State Lottery ticketko West Bengal, Maharashtra, Punjab, Sikkim mu Meghalaya nu zeshü ba. National Cadet Corps, NCC, tsie Corporates mu Skill Development Centre kekreikecü ze kedzietuo di mhatho dorhü chü kehiekecü, kedojü rükrükecü khakeshü, chatha mu kekhruohi khakeshü chau geinu khriekesamia thau chü kehiekecü, Youth Empowerment nu mhachü vokezhü Brig PS Sangwan, Group Commander NCC Group Kohimae Wokha nunu pebakezhü NCC razhü mhathocheu nu pushü. Brig PS Sangwan-e NCC kitsa thehie chü di Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana mu sorkari kekhruohi mhathochie kekreiko khro nu airlines, hospitality mu mhathoki kekreiko nu kedojü mu lietho keze gei kekhruohi keba mhasi kepfü kiko kinu kekhruohi pfhükezhü pushü. Süsie rei puoe ITC hotelko ze di WeShield Loss Prevention Training Program khro nu NCC cadetko keda dojü mu lietho khapie tsükecü nu mhachü keba rei se cadetko pesishü. Süla puoe cadetko bu kekhruohi khashü kebako nunu uthuo u dojülie mu kaza kevi mhathokiko nu khriekelie lietho kechü cha puo nu u cha keselieketuo tei kevi hakemhieko pfhülie nu shü. Süsie rei puoe cadetko bu NCC nu lerlie mu seyieu vi kehie sekecü ngukezhü teiu nu kepekrolieketuo pie kephrümia kekreiko rei hülie nu chashü. NCCe Know Your NCC rüsie puo peba di NCC dze se mu mhachü khriekelieko mu u zhorüli peteu chü kehiekecü, mhatho dorhü kekreikecü mu siedzekevi puo kesekelie, seyieu pesiekecü nu mha kezha chüshülieketuo ki, kekhruohi khapie khriekesamia tsükeba cha keviko thashülieketuo la themia vor pekrayakezha Hornbill Festival kemhieko nu kioskko mu stallko pesiepie mhachü voketuo rhükeba rei pushü. Sanglentem Youth Union-e Futsal Tournament therietho puo Cadizha 20 nunu 22 Sanglentem Ward Mokokchung nunu keseshütuo zhie. Union nu kezhamiakoe Mokokchung District Football Association, MDFA ze kethu keru nunu mha morokesuoko kephesilie di zaru chülie süsie rüzhü tei hau nunu vorkezhü Inter District Futsal Tournament ciethie Mesau khrü rüzhütuo kebau nu district sü chü vor rüzhüketuo la rüzhümia kedaketuo rei pushü. Rüzhü hau la leshü morokesuoko chükecü puotei thela liro Cadizha 15 mu team vorketuomia kehoupuorei phone number 8962636665 hau nunu rüzhü hau mezashüketuomia ze morokesuoko kerüchülie vi we. Thedzeko tsite.